Aasianngui arsaattarfianut kingumut aallakaatitsinerput nangipparput toqqaannartumik KNR TV-kkut, massakkullu unammisussapput K-33 Qaqortuminngaanneersoq aammalu B-67 Nuumminngaanneersoq. Ungasinngitsukkut arsartussaasaatigut. Massakkut B-67-ip arsartussaasaatigut taassuakka. Nummer 12, Lori Svane. Nummer 3, Niels Svane. Nummer 5, Peter Knudsen, anføreriusoq. Nummer 27, Nicky Petersen. Nummer 89, Malik Juul. Nummer 11, Malik Duelund. Nummer 13, Abudjaq Pitt. 23, Jens Kleist Østergaard. 17, Tim Pedersen. 93, Daniel Kajammat. 21, Niklas Thorleifsen. Sungiusaasuuvorlu Mika Heilmann. K-33 Kissaviarsuk 1973 arsartorissavai, nummer 1, Henrik D. Christoffersen, nummer 2, Aqqa Kielsen, nummer 3, Frederik Isaksen, nummer 4, Joel Hansen Aqqalooq, nummer 6, Nikki Kielsen Isaksen, nummer 7, Angula Kielsen, nummer 11, Jens Ole Isaksen, nummer 25, Hans Knudsen, anføreri, nummer 24, Abutsiaq Hansen, nummer 19, Patrick Larsen, nummer 20, Aqqalooq Lund, sungiusaasuuvorlu Lars Peter Frederiksen. Dommeriussoorlu Angerla, naamik, Josva Poulsen. Linjedommeriussappullu Allan Eriksen, illuatungaani Lars Frederik Lundblad. Fjerde dommeriussoorlu Sina Schmidt Zeeb, Qasigiannguaneersoq. Tassa ullumikkut Qasigiannguit pisarnermik silagissorsuuvoq. Immaqalaannguaq anorsaalaaraluarpoq kisianni arsarfigissallugu pitsaagunarluni. Aatsaannguaq unammisut aamma nuannivipput. Uani mammaluuniarneqassaaq B-67-ip immaqa arsartuini atunngikkai kisianni taamaakkaluartoq. Qularnanngilaq gruppimi normu et-iunissani soqutigiluinnaqqissaaraa. Qaqortormiut uani marloriarlutik ajorsartaarnikuupput, taamaattumik semifinalimut anguniarnissaat ajornakusoorsinnaalluni. Dommerip sikkarnissaa utaqqiinnarparput. Suli killilersuisoqarami piareerivippoq. Aniartorpoq. Tassa immaqalaannguaq anorsaalaarpoq arsaaffik arsarnissamut akornutaanngitsumik. Tassalu arsaanni maannakkut aallartippoq B-67-ip Jensip saniatigut iliminut tunniuppaa saamiata tungaanut ingerlateqqillugu kingumut taanniminnut kiisalu målmandimut Looqimut tunniuteqqillugu kingumut Jensimut, Jensimulli aasiit Petermut, Petermiit Jensimut, Jensip avammut tunniussaraluarluni iluatsinngilaq, indkast Qaqortormiunut. Ilummut miloriussissaaq Aqqa Kielsen tammikassartilaariarlugu kiumukanneq Angula uterteqqillugu arsarli annaavaat tigoqqippaalli Hans. K-33 periarfissarsiorput. Jens Ole. Usiakkaamit misilikkaluarpaat iluatsinnagu B-67 arsamik ingerlatsilerpoq. Uterteqqillugu Looqimut måliminnittumut saamiata tungaanut. B-67-ermiut periarfissarsiorput. K-33 siulliuffigalugu. Massakkut kusanaqqinnartumik periarfissarsiorput tassalu. Tassalu K-33. Nummer 20. Aqqaluaq Lund. K-33 1-0-imik siuartillugu minutsi ataaseq sinilaaginnarlugu ingerlareertut. B-67-ermiut tupatsillugit pissanganassooq arsarnerup ingerlanissaa. Ja, nuannerpoq aamma ilumoorputit, taamannak K-33-ermiut immaqa ilimaginngikkaluarlutik aallartilluarnerat arsarnermut nuannersumik pinngortiteriaannaavoq. Taamaappoq. Pissanganaallak. K-33 qiimmaallapput assut. Tassalu arsarneq aallarteqqippoq. B-67. Arsarli anisiinnarlugu indkast K-33-mut. Massakkut K-33 Knudsen. Iliminut tunniuppaa. Nikkip Hansimut. Hans kingumukanneq. Attoramiuk. Frispark. K-33. Kia isimmissanerpaa. Hansip. Hans Knudsen. Arsaq piareersarsinnaarlugu. Aap. Qanormitaava aamma. Siumukanneq. Aatsaannguaq. Qattungaanut. K-33 siut tigummigaluarpaa arsaartippulli. Tigoqqippaat. Arsaartipput. Frederik siulliuffigalugu siumukanneq. B-67-imiullu tiguaat. Patrick Larsen. Tunisaqanngitsoorpoq. B-67-imiut siumukanneq talerpiata tungaanut. Nikkillu siulliuffigalugu. Jens Juulimoorikki iluatsinnagu. Saamiata tungaanut Hans. Ingerlateqqillugu. Jens Juulip angumerivaa. Arsarli iluatsinnagu. B-67 periarfissarsiorpoq. Tassalu torrallaavillugu aamma Malik Juul isertitsivoq. Minutsit pingasut sinnilaarlugit ingerlareertut. 1-1 tamarmik ataaseraarput, naligiilerput. Taamaappoq tassa K-33 sissuigassaasut pingaarnerpaartaat ilagigaat Malik Juuli, Malik Juuli ippassaagamik aallartinnermi aamma kusanartorujussuarmik moolertuuvoq marlunnik isertitsilluni. Massakkut aamma mooli uniaanngilluinnaqqissaarlugu isertippaa. Tassa Malik periarfissinneqaraangami arsaq inissilluartaramiuk atorluarpaajaasut. K-33 talerpiata ikannianut. Qeqqata ikannianugaluara siumut. Aqqaluaraq periarfissinneqarpoq, kia siulliuffigissanerpaa. Piitap. B-67 saamiata tungaatigut. K-33 tigoqqippaat. Jens Ole, K-33, Aqqaluaq, talerpiata ikannianut, Jens Ole, arsaq iluatsippallaarnermut qeqqanoraluarpaa, Angula, periarfissarsiorpoq, talerpiata tungaatigut, qeqqata ikannianut, B-67-ermiut siulliuffigalugu, arsaq anisippaa, Jone. Jens Kleist Østergaard. Massakkut tassa Qaqortormiut K-1933 qeqqanoorput, kisianni naatsuarannguamik massakkut tunniuppaa ilumokaatilaariarlugulu. Hansimut, Hansilli. Alaavik arsaq iserteriaraluaqaa. Målspark. B-67-imut. B-67-ip målmandiata Looqi Svanep massakkut piareersarpoq isimmitsissalluni. Naatsunnguamik. Jens Ole siulliuffigaa K-33-miut saamiata ikanniatigut kingumut Hans iluatsinnagu. B-67 siumut saassussivoq, periarfissarsiorput. Frederik Isaksenilli arsaq siulliuffigalugu målmandimiittup Henriup D. Christoffersenip siumut qutsiakkut qeqqata tungaanut. Aqqaluaq Lundillu niaqqumik. Hans kiumukanneq. Iluatsippallaarnagu Patrick Larsen. Saamiata ikannianut Hansimut, Hans utertillugu Patrickimut. Siumukanneq utertippaa Hansimut. Aputsiaq iluatsippallaarnagu. B-67 periarfissarsiorpoq. Utaqqivoq, linjedommer nappaaqqavoq. Tassa eqqaasinnaavarput ippassaq Henrik D. Christoffersen seeqquminik annernikuugami massakkut ajoqutigivallaarnagu målimiippoq qujanartumik. Massakkut K-33 saamiata tungaatigut frisparkerpoq. Siumungaatsiaq Hans Knudsenimut kisiannili Niels Svanemit arsaq avammut anisinneqarpoq. Nikkip siumukanneq tunisassarsioriarluni qeqqata tungaanut Aputsiamut, Aputsiap Hansimut, Hans kiumukanneq Nikkimut, Nikkilli iluatsinngikkaa arsaq anivoq, indkast B-67-imut. Arsaatut nippaarissorujussuupput aamma pisariaqarpoq tassa oqaloqatigiinneq arsarnermi pisariaqartuummat B-67-ip aatsaannguaq kinguarsimasui immaqa aallartinnermini taamannak pisanngikkaluarlutik kukkuniaraannguaq taanna målimik naleqarmat qularnanngitsumik aaqqeqqissuaat. B-67 siumut massakkut saassussilerpoq. Patrick Larsenilli angumeralugu arsaq anisippaa, indkast. Tassa Malik ulorianavissortumik saassussisarlunilu måleriartartuumik sissueqqissaartariaqarpaat. Aamma takusaqarpaat aatsaannguarlumi aamma isertitaa immaqa vinkeli oqartarneratut vinkelorujussuunngikkaluartoq. Taamaappoq. Niels Svane. Qeqqata tungaanut takkajaamik. K-33 siulliuffigalugu. Angulap siumut. Tilloqaa. Arsaq tamminnerani immaqa piareerinngikkaluarpoq. Frispark B-67. Patrick. Siumut. Aputsiaq siumut aap. Aamma ilummut. Pinerliortaqattaalaaraat qanormi taava. B-67-ermiut nummer 21-ertaata isertigialluinnaqqissaarpaa kisianni ajoraluartumik uani takusinnaanngilarput naamik taamaattoqanngilaq tassa Niklas Thorleifsen. Niklas Thorleifsenip isertigialluinnaqqissaarpaa. Patrick Larsenip arsaq piareersinnaarlugu siumukanneq. Qeqqata ikannianut kia siulliuffigissanerpaa. Jens Ole. B-67-ip målimiittuata Looqip saamiata tungaanut. Daniel Erik kaajammat. Saamiata tungaanut Daniel Erik kaajammammut ilumooriartussaallu ilumoorpaa massakkut kisianni tunisaqarani K-33-ermiut eqquinnarlugu kisiannili aamma peerneqarluni massakkut Jens Kleistip arsaq qeqqanut tiguaa. Qeqqata tungaanut iluminut tunniuppaa. Arsaq massakkut indkast K-33-mut. Hans Knudsen. Ilini aap qeqqata tungaanut. Ajammaguli frispark K-33-mut. Massakkut frisparkissanguatsiarpoq Hans Knudsen. Hansi ukiorpanngortuni aamma K-33-mi arsaattartuuvoq, timersortartoq tamatigoortoq, pikkorissoq. Taamaavippoq. Qularnanngitsumik uani utoqqasaartarinnguatsiarpaat aamma oqaatigisinnaagaanni. Siumut. Kisianni Piitap avammut Nielsimut, Nielsip ingerlateqqillugu kisianni tunisaqarani indkast Qaqortormiunut K-33-mut. Nikkip siumukanneq Jens Ole tuneriaraluarpaa. Angulap aamma inortorlugu Aputsiap arsaq iluatsinngikkaa B-67-ermiut tiguaat. Tim Pedersen ilummut. Malimmut. Malik periarfissarsiorpoq. Henrik D. Christoffersenillu arsaq tigoriarlugu siumut. Immaqa tikisipallakkamik taamaalillugu måleriarnera iluatsitsinngitsoorpat. Suu. Aputsiaq Hans tuneriaraluarpaa, arsarli anivoq, indkast B-67-imut. Nielsip siumukanneq. Teqqillugu Niels aamma siumut. Linja dommeri nappaaqqavoq, offside. Niklas Thorleifsen utaqqisimammat massakkut K-33 Qaqortormiut frisparkissapput. Immikkoortoq siullermi minutsit isikkani marluk sinnilaarlugit ingerlareersut naligiipput 1-1. Patrick Larsen. Siumukanneq. Nikkip arsaq siulliuffigalugu anisippaali, indkast B-67-imut. Massakkut Nielsip ilummut naluppaa iliminut. Aputsiaq. Aputsiaq K-33, Hans Knudsen qeqqata tungaanut, siumulaannguaq iluatsinnaguli. B-67 utertillugu målimiittumut Looqimut. Saamiata tungaanut. Aqqalooqqalli siulliuffigalugu arsaq tukeriartormagu, frispark B-67-imut. Daniel Kaajamat frisparkissaaq. Arsaq siusinaalaarsimammat kinguarteqqulaarpaa. Linja dommeri Jusup Eriksenip. Allan Eriksenip. Siumut qutsiartukkut kisianni tunisaqarani. Massakkut Qaqortormiut saassussinissaminut piareersalerput. Suli Aqqalooqqamut, Aqqalooqqalli iluatsinngikkaa. B-67-ermiut tiguaat. Saamiata tungaatigut Malik Juul massakkut tunineqarpoq. Ingerlaarlugu iserteriarnissaa ilimanarpoq, kisianni taamaaliunngilaq, iliin tuneriarpai. Sulili arsaq. Taakani iluatsinngilluinnaqqissaaraluarpaa massakkut Qaqortormiut siumut sukkasoorujussuarmik saassussipput. Kisiannili målmandiata B-67-ip avammut anisippaa, indkast K-1933-mut. Dommeri siggarpoq. Susoqarsimammat taava. Immaqa målmandia ajoqusilaarsimannguatsiarpoq. Arlaannut aportuulaannguatsiarsimanerpoq. Soorlu qinngaminik aalaartoq. Ja, tassa arsarneq unillatsiartinneqarpoq. K-33 indkastissooq. Jens Ole Isaksen piareersarpoq. Ilummut milerussissalluni talerpiata tungaani. Feltip iluanut. Hans Knudsen. Siulliuffigitipporlu kisianni K-33 tigoqqippaa Aputsiaq. Periarfissaq Hans Knudsen. Iluatsinngilaat. B-67 massakkut saassussinialerpoq. Qeqqata tungaatigut ingerlappaat. Saamiata tungaanut, talerpiata tungaanut massakkut Malimut tunniuppaat. Massakkullu. Tassa B-67 isertitseqqippoq. Tassa arsaq attorsuutinneqartutut isumaqarfigineqaraluarluni ingerlaannarmat Malik Juulip eqqissilluinnaqqissaarluni isertippaa. Uani takusinnaavarput siullermik iserteriaraluarlugu. Tassa K-1933 ilaat eqqorlugu taamaalillugu panteralugu ilummut arsaq isertippaa. 2-1 B-67 maanna siuarpoq, 16 minutsit ingerlareersoq arsarnerup immikkoortuani siullermi. K-33-miut, Jens Olip, kingumukanneq, Nikkimut. Nick Periarf Hansimut. Hans, kingumukanneq Nick, Jens Ole, Nikkimut. Nick Jens Olemut utertikkaluarpaa. Iluatsinngilaalli. Aputsiaq siulliuffigalugu. Kingumut, Patrick, B-67, arsaq tiguaat. Nikkip arsaq siuffigivaa, Angulamut, Angula tunisassarsioriarluni. Aqqaluaq tunigaluarpaa, Aqqaluoqqalli inortorlugu. B-67-ermiut anisimmassuk, indkast, K-33. Nikki tunisassarsioriarluni. Siumukanneq. Aputsiap. Jens Ole. Talerpiata uikannianut arsaq ingerlappaa. B-67-imiunut arsaarneqarluni. Kingumut K-33 arsaq tigoqqikkaluarpaa kisianni Malimmit malersorneqarpoq. Hansimut. Hans. Tigummi tullattaarneqarluni kisianni qeqqatuikannianut. Aqqaluaq Lundip arsaq iluatsinngikkaa K-33 suu tigummivaat Angula. Aqqaluaq. Aqqaluaq Lund. Saamimminik arsarli måli uniulaannguarlugit anivoq, målspark B-67-imut. Tassa maluuligassat ilagissuaq B-67 ippassakkut, ippassaanikkut aallartinnermini assut kinguarsuusup pitsaasarami massakkut ammanerusutut ipput immaqa unammisassaasut tamanna isiginnaarluartarsimannguatsiarpaat. Tassa B-67 kinguarsimasui iluatsinneq ajuleqqapput. K-33-miunik assut qaangeruminartinneqarlutik. Målspark. Looqi. Siumukanneq qeqqatungaanut. Jens Ole siulliuffigaa. Aputsiaq. Tassa arsaarneq kusanarpallaanngitsumik ingerlavoq aqeraanerit. Ilumoorputit, tunioraattorsuartut oqaatigineqarsinnaanngillat. Jens Kleistip siumut. K-33 tigoqqippaat. Hans siumut. Jens Ole periarfissinneqarpoq. Peterli siulliuffigalugu. Aqqaluaq Lund. Juul Hansen ungasiakkaamik misiliigaluarpoq, arsarli anivoq. Målspark B-67-imut. Tassa taamannak ajunngilaq, arsarlikkut ungasianinngaanniit misileqartarlugu ilai toqqallaarujussuarsinnaasarput. Taamaalluni arsaq iseriaannaavoq. Aamma oqarnittutut B-67-ip kinguarsimasui ulluni siullerninngaanniit ammanerummata aamma iseeraaffissat periarfissalerujussuuvoq. B-67 massakkut arsamik tigummiarpoq. Saamiata tungaanut tunniunneqarpoq. Kingumut anførerminnut Petermut. Qisseqqinnaarluni saamiata tungaanut. Kajammammut. Malimmut. Maliup Ilummut. Kingumut aamma saamiata tungaanut tunniuteqqillugu B-67 saamiata tungaanut saassussilerpoq. Ungasianinngaanniillu iserteriaraluarpaa kisianni måli tuniorlugit målspark K-1933-mut. Arsaq inissilaariarlugu. Patrick Larsen piareersarpoq. Tunisassarsioriarluni. Siumut qeqqata tungaanut kia siulliuffissanerpaa B-67-ip, K-33 tigoqqippaa. Nicky Petersen. Malimmut. Kisianni Patrickip siulliuffigalugu arsaq peerpaa. Aqqaluaq tuneriaraluarpaa iluatsinnik K-33 tigoqqippaat. Tassa arsaq uteqattaaginnavippoq. Kingumut Looqimut B-67. Siumut. Patrick Larsen, K-33, saamiata tungaanut Nikkimut. Nikki iluatsippallaarnagu. Jens avataata tungaanut. Indkast. B-67-imut. Arsaaffiup talerpiata tungaaninngaanniit. Nielsip ilummut. Malimmut uterteqqillugu Nielsip. Utimut Aputsiaq. Aputsiap massakkut arsaq tiguaa qisseqqinnaarluni målmandiminut Looqi Svanemut. Looqip avammut. Kajammammut. Taavalu ilamminut tunniuteriaraluarlugu iluatsinngilaq massakkut. Jens Ole, ungasiakkaami misiligaluarpoq. Indkast. B-67-imut, Nikki eqqortilluni arsaq anivoq. Malik, kingumut, Nielsimut, Niklasimut, siumut, Niklasimut aatsaat. Patrick. Saamiata tungaanut, Nikki angumerissanerpaa angumerivaa. Hansimut, Hans siumukanneq. Qeqqata tungaanut, Aputsiaq. Siumut. Aqqaluoqqalli arsaq inortorpaa. Ei. Pisariaqanngilaq taama iliussalluni isumaqarpunga. Tamanna mianersoqqussummik tunisarmik kinguneqarsinnaasariaqartoq målmandi. Toqqusaanngilluinnaqqissaarpoq suunngitsunnguamilluunniit. Tassa Aqqaluoqqap isigereerlugu målmandi. Ajoraluartumik uppisittoorpaa. Neriussugut Looqi annerusumik ajoqusissanngitsoq. Dommerip oqaluppaa. Aarimmi. Aappalaartoq sungaartumik nittaavigineqarpoq. Aqqaluoqqap Lund, K-33, immikkoortoq siullermi minutsit 24 sinnilaarlugit ingerlareersut. B-67-ilu 2-1-eqqalluni siuaqqavoq. Looqi ajorsimanngimmat B-67 målmandimik piareersimatinngilaq, kissassaanngilaq, kissartinngilaq. Målmandip massakkut isumminnialerpaa quttiartukkut siumut ilini tuneriarlugu iliata kisianni pikkorliulaarluni. Aputsiaq siulliuffigalugu Angulamut, Angulap Jens Ole angumerissanerpaa. Arsaq anivoq, indkast, K-33-mut. Jens Olep. Ilummut, qeqqata tungaanut, Hans tuneriaraluarpaa iluatsinnaguni. Omkast, B-67-imut. Daniel Erik Kajammat. Siumut kisianni tunisaqanngilaq. Qaqortormiut tiguaat. B-67-ip saamiata tungaani arsaq tigummiarpaa ilumoorullugulu. Tunisaqarani Qaqortormiunit tiguneqarluni. Aamma ingerlanneqaraluartoq Niels Jens. Aqqaluoqqallu unitsilluarlugu Hansimut. Hansilli arsaq tigoqqippaa. Saamiata tungaaniatigut. Nielsip arsaq anisippaa, indkast K-33-mut. Niels Svanep siallaqqissutinut massakkut atoqattaarlugu taamaalilluni inuttaapinnagu arsaq eqqorluarlugu silammut anisillugu. Soorluuna Nielsi aallartikkiartuaaqqilersoq kingorna tungaani. Nikkip Jens Ole, Nikkimut. Hans. Angula. Arsarli anisinneqarmat indkast K-33-mut. Nassaarsaaffiup saamiataannguani massakkut K-1933 ilummut saassussiniaqattaarpoq. Massakkullu B-67-imiuni anisinneqarmat K-1933 ilummut miloriussissaaq. Nicky Kleist Isaksen ilummut miloriussiniarluni piareersarpoq. Siumukanneq Hansimut. Hans utertillugu Nickimut. Qeqqanut. Kingumukanneq. Aqqaluaraq misiliigaluarpoq. Iluatsinnaguli. Maannakkut B-67 sukkasoorujussuarmik saassussivoq. Maliup aamma kisianni tunniunnerliorujussuarlugu. Qaqortormiunit tiguneqarpoq. Aputsiaq. Saamiata tungaanut Aqqalooqqamut. Angulamut. Angulap siumut. Talerpiata tungaanut. Aqqap. Arsaq tigugaluarpaa frispark. Tunuaniit arsaq aqeriarniarlugu niuatigut aqittooramiuk. B-67-imut frispark. Malik Duelund. Qujanartumik aamma ajoqusinngilaq. Kinguarsimasup massakkut Jens Kleist Østergaard. Frisparkissaaq. Aamma saamiata tungaanut massakkut B-67 ingerlaannarlugu ilummut. Kisiannili linjedommeri aalaterivoq. Tassa utaqqisoqarmat. Frispark. K-1933-miunut. Patrick Larsen. Arsaq piareersarsinnaarlugu. Talerpiata tungaanut. Aqqap siumukanneq iluatsinngilaat. Aqqalooqqalli siumut aamma iluatsinnagu. Aputsiamiit Piitamut. Piitap tunniussarsiorpoq. Siumut iliminut tunniukkaa taava kingumut Aputsiamut tunniunneqarpoq, måli eqqaalaaralaraanguani. Hans Knudsenip eqqorialuarpaa. Alaaeqqinnaaq. Målmandilli eqqorlugu. Målmandi uniuallakkuniuk alaa kisianni Looqi aalassarisukasioqami immaqa aamma annaateriarsinnaassagaluarpaa. GSS måleriartarput tassa ajunngilluinnarpoq. Arsarneq taamaalilluni nuannersumik ingerlavoq. Naak arsarnerup ilaa tukattutut immaqa oqaatigineqarsinnaagaluartoq tunioraakkunnaajukkaluaramik. Massakkut kisianni pitsaanerusumik soorluuna arsarnerat aallartikkiartuaartoq. Taamaappoq målspark K-33-mut. Immikkoortoq siullermi minutsit 29 sinilaarlugit ingerlareersut B-67 2-1-eqqalluni siuaqqavoq. Patrick Larsen piareersarsinnaarluni. Siumut. Saamiata tungaanut arsarli anisiinnarlugu. Indkast B-67-imut. Niels Svane ilummut. Malimmut. Maliup avammut tunniuterigaluaraa anivoq. Indkast Qaqortormiunut. Nikkip. Siumukanneq. Iluatsinngikkaa K-33 tigoqqippaa Jens Ole. Aputsiamut. Jens Ole. Frispark. K-33-mut. Patrick Larsen. Piareersarsinnaarluni. Ilineq qineriarlugit. Qeqqata tungaanut iluatsinnaguli. Maliup siumut tunniunniagaa. Henrik D. Christoffersen arsaq tigoriarlugu. Siumut. Aamma kaamma soorluuna. Aap, iluatsippallaanngilaq tunniussani. B-67 tigoqqippaa Aputsiaq. Aputsiaq avammut Malimmut. Maliup, Mali arsaarniaraluartoq Jens Kleistip siumut aamma tunnissaqarani. Patrick Larsen, Jens Ole. Jens Ole iluatsinngilaa. K-33 tigoqqippaat. Aqqa. B-67-imullu eqquinnarlugu. Immaqa Qaqortormiut iluaqutigisinnaagaluarpaat tunioraannerulaarsuuguni qeqqata tungaani taanna amigaatigilaaramikku. Tassa taamaappoq. B-67-ermiut tungujortunik tujuuluaraqarput, Qaqortormiullu K-33 Qaqortunik. Maannakkut tarsarneq 32 minutsini ingerlareerpoq. Tassa B-67 marloriarluni siuaqqavoq, Qaqortormiut ataasereerlutik kinguaqqasut. Linjedommeri nappaaqqavoq. Offside. Massakkullu K-33 paarlaanialerpoq. Nummer 17. Aqqaluaq Lund anilerpoq, isilerporlu Lilu Kleist. Aqqaluaq ippinngisaqalaannguatsiarunarami. Lilu aamma ajunngeqqinnaamik akersuuttarpoq. Patrick Larsen siumut tunisaqarnanili K-33 tigoqqippaat. Arsaq B-67-imut tiguneqarpoq. Frispark K-33-mut. Arsaaffiup qeqqata missaaniit sakkortuumik siumut, kisianni tunisaqanngilaq, målmandip Loris Svanep tigoriarlugu iliminut tunniuteriaraluarpaa aamma tunisaqarani. Lilu. Kingumukanni Aqqalooqqamut, Aqqalooqqap talerpiata tungaanut. Frederik iluatsinnaguli indkast B-67-imut. Qaqortormiut talerpiata tungaatigut massakkut saassussinialerput Aputsiamut, Aputsiap suli tigummiarpaa. Lilumut, utertillunga Aputsiamut. Hansimut. Hans, Lilumut. Lilu periarfissarsioraluarpoq, arsarli anisiinnarlugu, målspark B-67-imut. Immaqa suli kissalluarsimannginnami aallarluanngilaq. Målspark B-67-imut. Loris Svane isimmitsissaaq siumoorulluni. Aputsiakkut siumut, Nikkimut, avammut massakkut Maliup arsaq tigugaluarlugu kisianni Qaqortormiunik arsaarneqarluni siumullu Hans Knudsenimut, Hans Knudsenip kingumut Miilumut, Miilup Aputsiamut, Lilu. Aputsiap sanimut. Angulap, Jens Ole, arpatassikkaluarpaa. Lilu nammineq misiliigaluarpoq iluatsinngitsumik, Jens Ole. Kingumukanneq Aqqalooqqap. Arsaq aqinnerlullugu. Aputsiap Hansimut iluatsinngikkaali, Aputsiap tigoqqippaa, K-33. Saamiata ikanniatigut. Angula Hansimut, utertillugu Angulamut. Periarfissarsiorpoq saamiata tungaatigut. Angulap qaangerniarsarivaa qaangernaguli. Tim Pedersen siumut, Malimmut, Maliup sukkasoorujussuarmik kisianni angumerinagu. Målmandiata K-1933 peqqississuinnarluni tiguaa. Christoffersenip siumut. Iluatsinngilaalli tigoqqippaa K-33, Hansip qeqqanooraluarpaa. Tunniutiinnarluguli Angulamut, Angula periarfissarsiorpoq. Målmandilli annaappaa, iluatsitsingajappaa K-33. Indkast B-67. Tassa målmandianit Looqi akkajaarsuugami taamaattumik aamma eqaalluni taamaalilluni kusanaqqinnaammik ajornartorsiutigivallaarneq tiguaa. Tasikkaangami avaningaatsiamittoq arsaq annaattaramiuk. Nielsip kingumut Aputsiamut, Aputsiaq eqqarsarluariarluni siumut. Iliminut tunniullugu. Kingumut Piitamut. Piitaminngaanniit Kaajammamut, Danieleeqqamut. Uterteqqillugu massakkut Jens Kleistimut, Jens Kleistip Aputsiamut. Aputsiaq eqqisseqqinnaarluni massakkut kingumut målmandiminut. Looqi Svanemut, Looqip anføreriminut. K-33 tiguaat. Aputsiap isuatungaanut, Hans kingumukanneq Nikkimut, Nik siumut, iluatsinngilaali, målmand sassarterluni, siumut, qeqqaagullugu. Massakkut saamiatungaatigut taama kingumut B-67 sukkasoorujussuarmik saassusseqqippoq, Maliup angumerisinnaaneralugu. Aap, angumerigaluarpaa. Qaqortormiulli attuallallugu anisimmagu, taamaalilluni B-67 saamiatungaaninngaanniit ilummoorissaaq, hjørnissaaq. Hjørnertorissuaat Niklas Thorleifsen. Immikkoortoq siullermi minutsit 38 ingerlareerput, B-67 siuaqqavoq 2-1-imik. Illuatungaanut ingerlaannarpoq arsaq, indkast Qaqortormiunut. Ilummut miloriussissoq Nikki. Siumukanneq. Hansimooriaraluarpaa iluatsinnaguli. K-33 målimiittuata Henrik D. Christoffersenip arsaq annaateriarlugu. Siumut qeqqatungaanut. Kia siulliuffigisanerpaa, frispark B-67-imut. Sanimut Piitamut. Piitap suli qisseqqinnaarluni kingumut Aputsiamut. Aputsiap Niklas Kaajammamut. Piitap siumut, sanimut B-67 saassusseqqilerpoq, Nick Petersen kingumut. Aqqalli annaappaa K-33. Tigoqqippaalli Aputsiaq. Iluatsinnagu. Massakkullu indkast Qaqortormiunut. Tim Pedersenip arsaq attuallaannarlugu anisikkamiuk. Nikkip siumukanneq. Jens Ole tuneriaraluarpaa. Iluatsinnaguli. Nicky Petersen. Assut qeqqatungaanut B-67-imi iluaqutaasoq. Massakkullu tassa Malik pisarnermik eqqissilluinnarluni målmandip niui akulloqqullugit. Pingasoraarlutik isertitsivoq, tassa isertitsinerisa massakkut qasserilernerpaa. Uani arsarnermi pingajussaa isertitsivoq, taamaalillunilu B-67 sisamaraarluni, pingasoraarluni siuarpoq, Qaqortormiut K-33 suli ataaseraqqasut. Ima unammersuarnermi uani hattrick siullerpaaq. Taamaappoq, massakkut K-33 aallartippaa, Jens Ole, kingumukanneq Aqqamut, Aqqap iluatsinngikkaa, B-67-imiut toqitallariarlugu indkast, K-33-mut, tammikassartilaariarlugu. Qeqqata tunnianut, Liilu tuneriaraluarpaa iluatsinnaguni. Frederik, siumut, Aputsiamut, Aputsialli arsaq annaavaa. Aputsiaq tigoqqippaa K-33, Jens Olemut, amiatuikan iluatsinnaguli arsaq anivoq, indkast, K-33. Malunnarpoq anføreriata B-67-ip assut paarilluaraa taanna akkajaarluaq. Ulorianaqqisoq. Aqqaluaraq, qeqqanut, saamiata tunnianut, Hans Knudsen. Iluatsinngilaali, frispark. B-67-imut. Niaqormeriatseriarnermini immaqa siunertarinngikkaluarlugu Niels Svane ilanngullugu uppisillugu taamaalilluni arsaq anisippaa. Arsaq pilerngunnerani. Massakkut frispark. Looqip siumuissallugu massakkut piareersarpoq. Qutsiakkut arsaaffiup qeqqanut Malimmut. Maleqatiminut. Suli Malik Juulip tigumiarpaa. Saamiata tungaani saassussiniarpoq B-67 ilummut kusanartumik tunniusseqqippoq kisianni naammaginngikkaa Qaqortormiut. Patrick Larsenip anisippaa. Hjørne, B-67. Minutsit 43 sinnilaarlugit ingerlareersut, B-67 siuaqqavoq 3-1. Tamanna aallertarneq kinguarsaataalaaraluarpoq kisianni immaqa aamma aappaatigut uninngalaartarnissartik ajorineq ajorpat. Arsaqarunaraluarpoq piareersimasunik. Måli killinganiikkaluarpoq arsaq. Massakkut Niklas Thorleifsen ilumoorissaaq. Aqqalooqqalli siulliuffigalugu. Avammut Niklas mulliaasit Daniel Eqqamut, Daniel Eqqap siumut. Niklas Thorleifsenimut. Massakkut Maliup ingerlateriaraluarlugu iluatsinngilaa. Jensip siumut Malimmut. Alaavik iluatsinngilluinnarpaa. Ungasianiillu massakkut B-67 isertitseriaraluarpoq målilli qulaatingaatsiaralugit. Målspark. K-33-mut. Patrick Larsen. Talerpiata tungaanut. Aqqamut. Aqqalooqqamut. K-33 periarfissarsioraluarpoq Angula. Arsaartipporli. K-33 tigoqqippaa. Angula. Liilu. Jens Ole. Arsaartippulli. Nikkimut. Massakkut tassa arsarneq minutsit 45 ingerlareerpoq. Dommerillu ilatsiarsimagunaramiuk. Immaqa minutsit ataaseq marluusinnissaa ilimanarpallaanngilaq. Aputsiap kingumut målmandiminut. Looqi Svanemut. Looqip. K-33 periarfissarsiorpoq. Iluatsinnaguli. Aputsiap Malimmut. Tassa Malik Duelund. Aputsiaq Pitt. Aqqap K-33 arsaq tigusinnaarlugu. Tassalu massakkut arsarneq. Arsarnerup immikkoortuani siulleq naammassivoq. Tassani B-67 pingasoraarluni siuaqqavoq, K-1933 ataasereerluni kinguaqqasoq, målit tamarmik Malik Juulimit isertinneqarput B-67-iminngaanneersut kiisalu K-1903-p isertitsisua aallaqqaataaninngaanniit immaqa taanna allanngitsuulaaginnarsimagatsigu tassanngikkallarparput, oqaatigiumaarparput kingusinnerusukkut. Taamaalilluta aallakaatitsineq unitsikkallarparput. Anden halvleg aallartippat tutsiuteqqissuugut. Arne Anda. Tassa. Massakkut tassa arsaanneq Nerup immikkoortuata aappaa aallartinngersaalerpoq. Aallakaatitsinerput maani Qasigiannguaninngaanniit ingerlateqqissavarput. Unammissut tassaapput Qaqortuminngaanneersut K-1933 kiisalu Nuumminngaanneersut B-67. Massakkut tassa manna tikillugu arsarneq minutsit 45 ingerlaarneranni B-67 pingasoraarluni siuaqqavoq, K-1933 ataasereerluni kinguaqqasoq. Anden halvlegimi qanormita pisoqarumaarnersoq aamma pissanganassaaq, tassa takusinnaavarput, målmandinik paarlaasoqarpoq. Målmandi B-67 målmandia Looqi Svane anivoq, iserporlu nummer 1 Johannes Nielsen aamma sinneri naluara paarlaassunik allanik peqarnersoq, taanna paasiumaarparput aallartinneranni. Aap, massakkut Qaqortormiut tigugaluarpaat kisiannili B-67-imit Qaqortormiunillu arsaq tigoqqinneqarluni saamiata tungaatigut siumut. Aputsiap massakkut tiguaa ilumut Niklas Thorleifsenimut, kingumut Petermut, Peterminngaanniit Aputsiamut, Aputsiap siumut Nikkimut, kisiannili tuninerliorlugu. Aap, massakkullu K-1933-miut saamiata tungaaninngaanniit ilumoorlutik nalutsissapput. Arsarneq massakkut Peter kingumut Aputsiamut, B-67 arsaq kingumut tigoqqippaa, kingumut målmandimut, målmandip taaminnut Johannes Nielsenimut, Johannes Nielsen Kajammammut, Kajammaap ilummut Petermut utertillugu, Kajammammut, Kajammaat Malik Juulimut, Malimmut tunniutikkaluarpaa kisianni Qaqortormiut massakkut tiguaat. K-33, Jens Ole, qeqqatungaa Lilumut, Lilulli iluatsinngikkaa, B-67. Tassa massakkut Maliup, Malik Duelundip pikkorliulaarluni arsaq iserteriaraluarlugu uniungaatsiarpaa. Målspark K-33-mut. Arsaq inisseriarlugu Patrick Larsen isimmitsisartuat piareersarsinnaarluni. Ilineq qineriarlugit siumut talerpiata uikannianut Jens Olemut, Jens Olep Aputsiaq utertillugu Jens Ole. Frederik, Frederik siumut. Arsaq anivoq. Massakkut B-67-ermiut ilummut nalutsissapput, Kajammaap ilummut malerpaa, Nikkip massakkut pikkorliulaarlugu suli tigummigaluarpaa, arsaq pinnguaralugu, tunummut Kajammammut, Kajammaat kingumut Petermut, Peterp massakkut anføreriusup. Feltip avataatinnguatigut, talerpiata tungaatigut Aputsiamut, Aputsiap siumut, siumungaatsiaq massakkut tunniuteriaraluarpaa. K-33 siulliuffigalugu. Aputsiaq saamiata tungaanut Hansimut. Hansilli inortorpaa. Massakkut B-67 tigoqqippaa Aputsiap. Talerpiata tungaani arsaaffiup ingerlanniarsarigaluarpaa. Maannalu anivoq, tassalu massakkut B-67-imut indkast. Arsaaffiup talerpiata tungaatigut siumut nalunneqarpoq. Nikkimut, Nikkiminngaanniit Jensimut, Nikki massakkut ingerlateqqippaa. Tim Pedersenimut, Timmip tunummut, massakkut Petermut, Peterminngaanniit Malik Duelundimut, Malik Duelundip kingumut tunniussaat, massakkut Kajammaap siumut ingerlanniarsarivaa kisiannili arsaarneqarlutik. Aamma kingumut B-67-ermiut tigoqqippaat kukkullutilli. Naamik, Kajammaap akungeqqippaa Petermut, maanna Peterp eqqissilluinnaqqissaarluni talerpiata tungaanut Aputsiamut, Aputsiallu aamma målmandiminut Johannes Nielsenimut, Johannesip Petermut, Peterp ilummut Jensimut, Petermut uterteqqillugu. Jens Ole tiguaa K-33, Aputsiaq uterteqqillugu Jens Olemut, qeqqata uikannianut. K-33 periarfissarsiorpoq, Hans Knudsen. Angula, kingumut. Siumukanneq, Lilu. Arsarli annaavaat. Massakkut B-67 kingumut siumut tunniuteriaraluarpaa iluatsinnaguli. Kisianni suli. Tassa Jensip massakkut arsaq angumeralugu feltip iluani tiguaa. Tunniussarsiorpoq talerpiup tungaanut massakkut tunniuppaa. Nicky Petersenimit, Nicky Petersenip siumut malimmut tunniuteriaraluarpaa iluatsippallaarnaguli. Indkast. Qaqortormiunut anisinneqartoq Malik Juulip tunniuppaa iliminut. Nukappiaraq Dahl Thorleifsenimut siumut. Nickimut. Indkast Qaqortormiunut. Nick Kleist. Isaksen siumukanneq. Aputsiaq. Qeqqata tunniukkannianut. Jens Ole siulliuffigissanerpaa. Jens Olep. Unitsilaariarlugu ingerlappaa. Suli tigummivaa kingumukanneq. Frederimmut, Frederik Jens Olep, Frederimmut. Lilu. Arsarli annaangajappaa. Lilu Aputsiamut, uterteqqillugu Lilumut. B-67 tiguaat. Massakkut Aputsiap feltip avataatinnguani arsaq tigoriarlugu siumut tunniuppaa, Peterip ilummut Jensimut. Jensip talerpiata tungaanut. Nickimut, Nickimut tunniunnagu kisianni iliminut tunniuppaa allamut. Massakkullu sukkasoorujussuarmik talerpiata tungaaninngaanniit Malik Juulip iserteriaraluarpaa. Målilli qulaatingaatsiaralugit målspark K-1933-mut. Arsaq inisseriarlugu målimiittuusup Henrik D. Christoffersenip. Patrick Madsen aqissavaa. Målspark K-33. Line qineriarlugit. Qeqqata tungaanut kia siulliuffigisanerpaa Jens Olep. Aputsiap siulliuffigivaa. Siumut Nickimut, Nicky assut arsarluaqattaartoq qeqqata tungaani. Kingumut Jensimut, Jensiminngaanniit Kaajammamut, kingumut Aputsiamut. Aputsiap Malik Juulimut, Malik Juulip massakkut talerpiata tungaanut, talerpiata tungaanut kisianni ilaminik tunisaqanngilaq, målmandip K-33 maanna tiguaa. Henrik D. Christoffersen, ilani qineriarlugu arsaq tammikassartilaariarlugu, siumut qeqqata tungaanut. B-67-ermiut siulliuffigivaat, Aputsiap K-33. Massakkut B-67 siumut kia tunisaqaratik. Frederiup K-33 iluatsinngikkaa Aqqalooqqap siumut aqinnerlullugu. Aputsiap. Jens Ole. Yes. Uani annerput dommeri arsaq anisittariaqassagaluarpaat. Arsarneq unitsikkallarneqarpoq. Immikkoortup aappaani minutsit arfineq-marluk sinnilaarlugit ingerlareertut arsarneq unitsikkallarneqarpoq. Niklas Thorleifsen B-67-imiit qujanartumik ajoquserpallaarsimannginnami nikuippoq. Aputsiarlu imminnut aporamik. Qujanartumik aamma nikuippoq. Massakkut arsarneq aallarteqqissuaat dommerip. Jens Olep. Aamma nakkaangaa B-67 målmandianut tunniutiinnarpaa. Tamanna pissuseq aamma kusanartuuvoq Johannes Nielsen. Siumut Peterip. Massakkullu Nickimut, Nickip arsaq pinnguarivaa, saamiata tungaatigullu ingerlanniarsaralugu kisianni kingumut Jensimut tunniuppaa. Jensip illuatungaanut tunniuteriarpaa. Iliminut kingumulli massakkut Aputsiamut tunniunneqarluni. Aputsiaminngaanniit Niklasimut. Niklas massakkut ingerlatsiniarpoq. Patrickillu unitsippaa, K-33 arsaq ingerlappaa Liilup kingumukanneq Aqqalooqqamut, Aqqalooqqap iluatsinngilaa. Nikkip massakkullu Jensip tiguaa qeqqatungaani siumut Malik Juulimut, Malik Juul massakkut saamiatungaatigut ingerlappaa, salloqittalaariarlugu pigaluarpaa kisiannili assorneqarami, taamaalilluni B-67 feltip talerpiatungaatigut ungasinngitsuarannguakkut ilummut frisparkertussanngorpoq. Niklas Thorleifsen, frisparkertuussaaq. Tassa felti ungasinngilaat. Niklas Thorleifsen piareersarpoq. Hans Knudsen illuaqquneqarpoq, qanippallaarsorinеqarami. Aqqalooqqalli niaqquminik avummut anisippaa, indkast B-67-imut. Tassa Niklas Thorleifsen massakkut indkastissaaq. Imaluunniit soorluuna Daniel Kaajamat indkastertuussasoq. Aap, Daniel Kaajamat indkastissaaq saamiatungaatigut. Ilummut naluppaa, Qaqortormiulli Hans Knudsenip arsaq peerlugu, Jensip massakkut kingukanneq Kaajamamut siumullu ingerlaannarlugu kisiannili målmandip K-33-meersup eqqissilluinnarluni tigullugu avammileriuppaa. K-33 saamiatungaatigut saassussiniaraluarpoq. Indkast. Nikki. Ilummut miloriussissooq. Siumukanneq. Ilumoriakkani iluatsinngilaq, K-33-miut siumigaluarpaat. Massakkut B-67-inngoqqippaa Jensip. Siumut sakkortujaamik Nikkimut. Malimmi Nikkimut. Patrickip siumut ingerlateqqillugu Aputsiaq arsaartipporli. Jensi massakkut ingerlatsivoq tunumut iliminut. Nikki Petersen, Nikkip kingumut Jensimut. Petermut, Peter. Hans Knudsenilli. Massakkut Alaavik iluatsitsigaluinnaqqissaarput. Angula saamiata ikanniatigut. Aputsiaq. Liilu ungasiakkaamik arsarli. Målit uniulaarlugit anivoq, målspark B-67-imut. Massakkut B-67 målmandia Johannes Nielsen målsparkissaaq. Saamimmut Kaajamamut, ilummut Jensimut, Malik Malimmut, siumut massakkut Nikki munngitsoq. Patrick Larsen siulliuffigalugu arsaq peeraluarpaa. Massakkut K-33. Angula saamiata tungaatigut. Arsaq ingerlappaa. Qeqqata ikannianut tunisaqaranili. Aputsiap avammut. Malik Duelundimut. Malik Duelundip ingerlallugu. Offside. Niklas Thorleifsenimut tunniukkaluarpaa, Niklasili utaqqivoq. Linjedommer Allan Eriksen malinnaavoq. Arsaq inissinneqariarluni. Patrick Larsenimut aasiit. Ilinnut qineriarlugit. Arsarli isertinneqarsimammat. Avammut aqinneqarpoq. K-33 piareersarpoq. Patrick. Siumut qeqqata tunniukkannianut. Lilu. Lilu siumut. Angumerissanerpaa. Angumerivaa. Arsarli anivoq. Kajammaap siumut. Niklasimut, Niklas kingumut Kajammaaminngaanniit Piitamut. Piitap rissilluinnarluni Jensimut. Niklasip talerpiata tungaanut. Nukappiaqqamut. Nukappiaq siutigummivaa. Ungasianiillu iserteriaraluaqaaq målit qulaatingaatsiaqalugit. Målspark K-33-mut. Massakkut tassa takusinnaavarput B-67 paarlaanialersoq. Anisoq tassaavoq Malik Juul, isertinneqalersorlu nummer, takusinnaasaa naapertorlu nummer 28 Kuluk G. Hansen. Tassa pingasoraarluni isertitsisoq maannakkut qasuersitserneqarallarpoq, anisinneqarallarpoq. Pingaaruteqarluinnartoq B-67-imut Malik Juul. Massakkullu indkast K-1933-imut. Arsaq aaneqalaariarluni. K-33. Frederik Isaksen. Siumukanneq. Iluatsinngilaalli. Arsarli anisinneqarpoq. Indkast K-33. Siumut. Jens Ole angumerinngitsoorpaa aamma. Lilu. Aputsiaq Jens Ole. Jens Ole periarfissarsiorpoq talerpiata tungaatigut. Arsaq anivoq. Indkast B-67-imut. Indkastissaaq Daniel Erak Kajammat. Siumut Tim Pedersenimut. Massakkut sanimut. Massakkullu talerpiata tungaatigut saassussiartungajalluinnaqqissaaraluarpat B-67-ermiut suli kisianni ingerlappaat angumerisinnaannginnamikkulu massakkut K-33-mut. K-33 indkastertussanngorpoq. Patrick Larsen. Arsaq tigusinnaarlugu. Siumut. Angulak tuneriaraluarpaa iluatsinnaguli. B-67-ermiut tunioraappaat kisiannili iluatsinnagu. Massakkut B-67 sisaamiatungaatigut aallaruseriaraluarpoq kisiannili Tim Pedersenip angumerinngitsoorlugu. Indkast K-33-mut. Ilummullu miloriussissoq Frederik Isaksen. Siumukanneq. Hans Jens Ole. Lilu. Lilu qeqqata tungaanut. Ingerlallugu. Ingerlappaa suli. Angula. Angula. Talerpiata tungaanut Jens Ole. Jens Ole periarfissarsiorpoq. Qeqqanoorlu. Iluatsingajappaalli. Alaavik iluatsingajalluinnaqqissaarpoq ilumoorpoq Nukappiaqqap siumut. Massakkut B-67 saassusseqqilerpoq Nikkip siumut Malik Duelundimut tunniussaa Qaqortormiuni angumerineqarluni massakkut indkast B-67-imut. Uani akunnattuutsiaraluarpoq B-67-ermiut ilaata attortooraluaramiuk kisianni takuneqannginnami arsarneq ingerlaannarpoq. B-67 massakkut tassa Nick Petersenip iserteriaraluarlugu iluatsingajalluinnaqqissaarpaa. Qujanartumik immaqa taama oqassagaanni iluatsillugu Qaqortormiut assi allakkamikku. Frederik Isaksenip asserlualaavillugu målmandip Henrik D. Siumut qeqqanngullugu Lilu. Iluatsinngilaalli. B-67-ip arlaat tiguaa. Talerpiatungaatigut tunniukkaluarpaa. Massakkullu Aputsiap avammut. Nukappiaqqamut, Nukappiaqqap avammut Nikkimut. Nikkip suli ingerlappaa. Nikkip suli ingerlassinnarlugu ilumut tunniuteqqiinnarlugu Nikkimut uterteqqinneqarpoq måleriassanerluni. Ja, tassalumi isertitseriaraluarpoq kisiannili målit saamiatungaatigut uniutsiaqalugit. Målspark, K-33-mut. Målmandip arsaq inissiffissarsiorpaa. Patrickip. Ilineq qineriarlugit. Siumut. Saamiata tungaanut. Iluatsinnaguli. B-67-ermiut ingerlanniartarivaat. Assersorneqarlutik suli arsaq tigummivaat. Massakkullu kusanartorujummik tunineqaraluarpoq. Målmandili piareersimalluarpoq. Tassa K-33 målmandia. Henrik D. Christoffersen. Tunniussassarsioriarluni siumut. Iluatsinngilaalli. B-67. Massakkut B-67 saamiatungaatigut Tim Pedersen. Angumeringajalluinnaqqissaarpaa. Frederik arsaq anisimmagu. Indkast B-67-imut. Saarsaaffiup saamiatungaatigut. Massakkut B-67 ilumut nalutsinialerpoq. Massakkut K-33 paarlaalerput. Aqqa Kielsen anilerpoq. Iserporlu nummer 23, Kevin Carlsen. Kaajamat ilummut tunisaqarani Nikkip arsaq ingerlatiinnarpaa, hjørne. Massakkullu B-67 ilummoorilluni isimmitsissanngorpoq saamiatungaaninngaanniit. Tuaviuteqanngillat. Arsaannerup immikkoortuata aappaani minutsit 21 sinnilaarlugit ingerlareersut suli B-67 siuaqqavoq, pingasoraarluni K-33 ataaseraqqasoq. Hans siulliuffigalugu siumut peeraluarpaa. Arsaq anivoq, målspark. K-33-mut. Kingumut Patrick Larsen. Isimmitsissooq. Arsaq inississinnarlugu. Saamimminik. Aqinnerlulluguli. Nikkip aamma tunniunnerliulaarlugu. Kevin, siumukanneq, iluatsinngilaa. Aputsiap Nikkimut. Nikkip tigoqqippaa. Qeqqatungaani Jensimut, Jensip Aputsiap Nikkimut tunniuteqqippaa kisiannili. Frederik Madsen unitsippai. Patrickip arsaq piareersarsinnarlugu. Ilineq qinilaariarlugit. Talerpiata tungaanut Jens Olemut. Jens Ole Hansimut. Hansilli iluatsinngilaa. Jensip Petermut. Peter Niklasimut. Niklas massakkut ingerlatsiniarpoq. Niklasip avammut Timimut. Indkast, K-33, Jens Ole.